буквы разные писать, тонким пёрышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Здравствуйте, взрослые! Здравствуйте, дети! День необычный сегодня на свете. Музыка всюду, улыбки и смех. Школа открыла двери для всех. Сегодня особенный день, 1 сентября. Закончились каникулы, и начался новый учебный год. Слово для открытия праздника Дня знаний и поздравления предоставляется директору нашей школы Гасанову Сабиру Лукмановичу. Гьуьрметлу аялар, мугьманар, атанвай диде-бубаяр, къе чи чӀехи уьлкведа 1 лагьай сентябрь чирвилерин сувар яз къаршиламишзава вири школайра аялри, студентри ва маса школадихъ галаз алакъа авай инсанрин виридан сувар яз къаршиламишзава. Особенно и сувар къе за тебрикзава чи атанвай первоклассникриз, школадиз атанвай чи бицӀекар, 20 аял, чизвай списокра авайбур гьелелиг, за квез тӀалабзава гьабур капаралди къаршиламишиз чна. Давай, похлопать. Так, ихтияр це заз и чӀехи сувар квез мубарак ийида. Августдин вацра Дагъустанда ва маса районра виринра чӀехи педагогический советар хьана, конференцияр хьана, конференцийрал обсужденияр, месэлаяр образованиедин цӀийи туькӀуьрун патахъай. Гьар йисуз акъатзавайди са месэла, или цӀинин йисуз цӀийи школа лугьудай месэла. Ва цӀийи школа хьайила, цӀийи зданияр, кабинетар, маса хьтин технический базаяр артух хьана кӀанзавайди я, но вопросар, жаль, что авач. Райондин къене са школани эцигиз хьанач, фейи йисуз кьуд школа эциг кутуна, садни арадал атанач. ГьакӀ хьайила авайвал гьа месэлаяр амазма. Так, алай вахтунда чи школа кӀелунин йисаз гьазур, юлдашар, аялар кьабулниз. Школа хъсандиз ремонт авунва. Школадиз вири цӀийи мебель гъанва, вири классра, вири классра цӀийи доскаяр, виринра партаяр, столар, стулар, вири герек тир мебель, даже артуханбурни ава, вири цӀийи хъувунва. Так, хъсан месэлайрикай сад, фейи йисуз чна школадиз вири аялар, чи территорияда авай аялар охватитьна школа учёбой. Алатай кӀелунин йисуз школада 185 аялди кӀелна. 185 аялдикай вирида гьабуру школа акьалтӀарна. Повторно кьвед лагьай йисуз амукьай кас авач. Так, школада къвердавай хъсан кӀелзавай аялрин кьадар артух жезва. Лугьун лазим жеда, на хорошо, отлично кӀелзавай аялар 40 процентдив агакьна. 22 аялди вирида отличникар я, абуруз чна грамотаяр кхьена, инал вручать ийида. Фейи йисуз районный олимпиададиз 10-далай гзаф чи аялри первый, второй чкаяр кьуна. Ва абуруз чна эхиримжи экзаменди авай суварин юкъуз абуруз виридаз чна грамотаяр гана, вручатьна. Так, цӀинин йисуз вири уьлкведик хьиз чнани ЕГЭ-дин экзамен гахкана. ЕГЭ-дин экзаменин нетижаяр чи, абур проблемаяр гьихьтинбур ятӀа квез вирида чизва, аялризни чир хьанва, родителризни. Ну, хорошо, что вирида школа куьтягьна, 17 аял ава, 15 сифте кьилелай авай тир, ахпа сад мад хтана, 16 хьана, 16 аялди вирида гахкана экзаменар. Лугьун лазим къведа, Ламуна Мусаевна, классный руководитель тир, къе заз гьада еке ихьтин муштулух гузва, 17 аялдикай кьуд квачиз вири, ирид кас высший учебный заведениейриз, амма бурни хьана техникумриз, гьахьтин медучилище, педучилищейриз фенва. Так, ЕГЭ-дин экзаменар 13 предметдай гахкана, вири успешно, вирида акьалтӀарна школа. Школада алай вахтунда 16 муаллимди, 36 муаллимди кӀвалахзава, са кьуд-вад йисан вилик ина авазвай муаллимрин кьадар 45 авай тир. Къвердавай муаллимрин кьадар тӀимил жезва. Вучиз лагьайтӀа аялрин кьадарни тӀимил я, класс комплектар атӀузва, сятер ава, учебный нагрузкаяр хъсанбур туш муаллимриз, рази жедайвал туш, ну, маса чара чаз авач. Так, кӀелунихъ галаз сад яз, юлдашар, тербиядин кӀвалахни еке месэлайди я. Квез чизва, гьикьван хъсан кӀелай инсан, хъсан учёный хьайитӀани, вичихъ ахлакь авачиз хьайитӀа, адан къимет язва ноль. Так, гьакӀ хьайила, гьабур воспитание гун патахъай гьабуруз хъсан дуьз, гьабур дуьз вердишун патахъай, эгер вад-ругуд сятина абур школада аватӀа, амай вахтунда, гьуьрметлу родителар, жегьил родителар вири, гьуьрметлу родителар, куь ихтиярда авайди я, куь контрольдик хьана кӀанзава. Аялдиз постоянно хьана кӀанзавайди контроль аялдив. Эгер куьне дуьз авачиз, дуьз контроль тухун тийиз хьайитӀа, эгер абуру внимание тагуз хьайитӀа аялриз, гьам алатиз хьиз кӀантӀа лугьуз хьайитӀа, абурукай дуьз аялар жедач, абуру кӀелни жедач. Так, гьакӀ хьайила, квез за рикӀел гъиз кӀанзава чи Лев Николаевич Толстоян гафар, урус чӀалал кхьенвайбур, за абур урус чӀалал кӀелда квез. Гьам родителриз талукь бехтияр месэла. Дети нравственнее гораздо проницательнее, и они, часто не выказывая и даже не осознавая этого, видят не только недостатки родителей, но и худший из всех недостатков — лицемерие родителей, и теряют к ним уважение. Наверное, куьн са жуьреда гъавурда акьазва, гьи формада, гьи къимет ганватӀа чи чӀехи муаллим, чӀехи писатель Лев Николаевич Толстоя и месэладиз. ГьакӀ хьайила квез, лезгийри лугьуда, къапуна авайди тӀурунда къачуда, дана епинамаз, аял кьепӀинамаз. Вот с первого дня, со дня рождения надо заниматься гьа вопросдал. Вот Макаренкодиз вичин кагъаз кхьиз, известный чи педагогдиз, ваха, пуд варз хьана, аял хьана, за мус башламишна воспитание гуз. Ада кхьизва, вун пуд вацран геж хьана лагьана вичин вахаз. Вот гьакӀ хьайила, аялрал постоянный контроль хьана кӀанда. Пример къалурна кӀанда, чӀуру пример. Гьар юкъуз хъвана кӀвализ хквез хьайитӀа, и пада-пад ягъиз, я са масадагал чӀуру хкиз хьайитӀа, гьа аялдикай ни за что адакай дуьз аял адан жедач. Вот гьакӀ хьайила эхиримжи вахтар, юлдашар, хъвадайбурни, чӀугвадайбурни гзаф хьанва, куьне гьа месэладиз родителри, особенно исятда дишегьлийриз муьтӀуьгъ жезвайди итимар, куьн тӀимил къуватлу хьана кӀанда, генани допускатьни кӀандач ахьтин вопросар. Так, гьикьван хуьре татугайвилер, гьикьван чӀуру кӀвалахар хьайитӀа, гьа школадин авай аялриз, воспитаниедиз гьада влиятьзавайди. Гьикьван хуьре хъсан кӀвалахар хьайитӀа, хъсан кьуьзекар хьайитӀа, авани чаз ким амач санани. Вучиз лагьайтӀа кимел къвез жезвач кьуьзуь инсанрикай муькуь придираться жез хъвайибур, ятӀабур. Аман амач. Вот гьа са-са кӀвалах гьа формада квахьзава. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу родителар, куь тербия авунин рекье куьне еке кӀвалахуниз, кӀвалах авун лазим я. Так, йифиз аялар куьчейра хьана виже къведач. Так, гьина аватӀа жуван аял чир кӀан. Даже юкъузни опасный исятда аялар фи. Юкъузни квез аквазвани са йифиз, квез гьи йикъал атанватӀа чун. Чун садрани ахьтин йикъал атанвай тушир. Атана са йифиз участковый милиция, маса кьве работник, муаллимар, охранник, пуд охранник, вирида школа хуьниз мажбур хьана. Вот гьихьтин террористический актар жезва, ягъунар, кьиникьар, вопросар, хъиткьирунар. Вот гьа вопросриз еке, инал за кагъаз гвазва, за кӀелдач квез, милициядай хтанвай кагъаздин екез, вири халкьдиз призыватьзава, мукъаят хьунухь, посторонний инсан, течир инсан акуртӀа хабар гун, ина ихьтин постановление ава, урус чӀалал кхьенвайди я квез, одновременно прошу довести до всех работников о необходимости сообщения в отдел МВД России по Сулейман-Стальскому району информации о лицах, поступающих из других регионов, ведущих себя подозрительно в общественных и иных местах. Вот ихьтин и обсудить я лагьанвайди собраниедал. Ну, собрание ина амай туш, колхоз авач, совхоз авач, и школада родителар абур кӀватӀ хьанвай чка я, квез виридаз призыватьзава гьахьтин месэладиз, особенно гьахьтин фикир гун. Так. Гьихьтин вопросар, пример, диде-бубайри, кӀелунин нетижаяр хъсан хьун патахъай, вирида кӀвалахна кӀанда, общественности, родительский комитетди, школадин муаллимри, так, цӀийи мебель за проситьзава куь аялриз лугьун, школадиз дуьзвилелди, итимвилелди фена, ацукьна, катиз, калтугиз, гуьтӀуь коридор ихьтин чка я, кукӀвармир, мебель вири цӀийиди я, гьайиф ша квез. Так, Сад лагьай месэла, аялри хъсан кӀелун, аялди квай кӀелнатӀа, ктаб кӀанда аялдиз. Родителар, гьуьрметлу родителар, чаз гузвач, 30-40% гузва ктабар гьукуматди. Эхиримжи вахтара гьа и то гьабур тӀимил я. Куьне ктабрихъ гъавурда авазва, фадамаз куь аялриз кьведа са ктаб хотя бы авачирбур жугъурни кӀанда. Адалай гуьгъуьниз исятда зун икӀ элкъвена школадал хтана, атӀа пипӀе хъсанваз ругуд-ирид жегьил галачир ученикар, виридаз телефонар, са бир-кьведа и тӀип-тӀип-тӀип телефон, икӀ тӀип-тӀип. Телефонри къугъвазва. Я хъсан кӀвалахзава куьне, гьам пака гъидач муаллим лагьана. Вот гьакӀ за квез лугьузва, телефон гахчуда, сад лагьай сеферда предупредить, кьвед лагьай сеферда ахчуда, я вахкуни дач телефон. Хочна гадарда, кӀварна гадарда. Да телефон мешать ийизва. Зенг яз тарсун юкьвалай, вири, гьа, зенг атана. Так нельзя работать. Я и муаллимризни ихтияр авач, телефон тарсуниз тухудай, я квезни ихтияр авач. ГьакӀ хьайила, куьне куь аялриз лагьана кӀанда, телефонар ахчуна кӀанда. Кьвед лагьай вопрос тӀалабун квевай, папӀрусдин месэла, заз чидач школада сад-кьвед аваз, кьатӀар аквазватӀани туалет анрихъ, тахьайтӀа ахьтин вопрос авач, ва папӀрусрин вопросни гватӀа, папӀрусар пул гумир, къачумир. Так, желательно, гьуьрметлу юлдашар, желательно, советрин девирда виридаз школьный форма алай тир, виридаз. Килиг куьн, гьа форма алай вахтунда гьикьван гуьрчег аквазватӀа. Давай, сада-садаз пахилвал тахьун патахъай, сада-садаз хъсан парталар, хъсанбур алукӀайла, зазни кӀанда лугьудайди, аялар гьахьтин шейэр я. ГьакӀ хьайила виридал сад хьтин форма алукӀайтӀа, пис месэла туш. Эхиримжи вахтара къвез-къвез советрин девирда гьихьтин хъсан месэлаяр авайтӀа, гьабур элкъуьрна хкизва гила авай демократрини школадиз. Вот, вучиз лагьайтӀа маса выход абуруз авач. Гьабур хъсан месэлаяр тир, хъсан адетар тир. Так, особое обращение старшеклассникам и атанвай цӀийи аялрихъ галаз, гьуьрметлу чӀехибур, куьне вежливо, катиз, калтугиз, кӀвачерик кутаз аялар ахьтин амалар ийимир. Так, мад за вуч лугьуда квез, ихтилатар вири гьикьван рахайтӀани гзаф югъ чимизва. Ещё раз поздравляю всех учащихся и родителей с праздником. Желаю крепкого здоровья, счастья и знания. Слово предоставляется учительнице и родителю нашей школы Алиметовой Раисе Абдурахмановне, пожалуйста. Гьуьрметлу юлдашар, азиз тир балаяр! Къе вири уьлкведа хьиз, чи ядани, чи хуьрени, чи школадани чна и 1 лагьай сентябрдин югъ суварин югъ яз, чирвилерин югъ яз, сувар хьиз, чирвилерин югъ кьиле тухузва. Има чи аялрин уьмуьрда, чи аялриз вири суваррин арада чпиз метлеб авай важиблу чӀехи сувар я. Заз квез и сувар рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Квехъ чандин мягькем сагъвал хьурай. Квехъ кӀелунин, илимдин кӀанивал артух хьурай. Квехъ куь зигьин хци хьурай. Квехъ еке агалкьунар хьурай. Им са аялрин сувар туш, им чи диде-бубайрин суварни жезва. Вучиз лагьайтӀа и чи аялрин къенин и чинал хъвер алай и бахтлу аялрин чинар акур вахтунда чна гьар са диде-бубади, зунни диде-буба яз рахазвайди инал исятда, муаллим ятӀани, гьар са диде-бубадин рикӀиз вичин веледдик гележегдин еке умудар кутазва. Адакай еке кьегьал хьун вилив хуьзва. Къуй, я Аллагь, куь диде-бубайрин гьа мурадар кьилиз акъатрай. Куь гележег бахтлуд хьурай, квез чирвилерин рекье еке агалкьунар хьурай. Сагърай. Слово предоставляется родителю Магомедмирзоеву Адису Саидиновичу. Пожалуйста. Бывшему нашему ученику. Пожалуйста, встречайте. Чухсагъул гаф гайи. Гьуьрметлу родителар, аялар, квез къенин югъ мубарак за, куь еке агалкьунрихъ агакьарай, къе куьне вегьезвай гам-сифте знанийрихъ успешно хьурай, удачно хьурай, чун вири гордиться жедайвал ихьтин аялар чаз авайди лагьана. Отдельно чухсагъул лугьуз кӀанзава муаллимриз, за и школа куьтягьнавайди я, заз гьабур гайи тарс, дуьз хьана, заз зи чка уьмуьрда жагъана, гьакӀ эвла заз гьабурузни чухсагъул лугьуз кӀанзава, квез успешный, къе удачный югъ хьурай и сувар виридаз мубаракрай. Чухсагъул. А сейчас будут вручены грамоты нашим отличникам. Жаль, что из года в год их становится всё меньше и меньше. Школадиз гьихьтин награжденияр ганатӀа чна фи майдиз хьайи выпускной вечер, сувариз лагьайди, юлдашар, ина гила эхирдай гахканвай са грамота школадиз ганва, гьаман кӀелиз квез кӀанзава. Коллектив детской художественной самодеятельности Герейхановской школы номер 2 награждается грамотой за активное участие в организации проведения районного этапа республиканского смотра конкурса «Очаг мой, родной Дагестан», за хорошие показатели в развитии музыкально-художественных способностей подрастающего поколения. Начальник Сулейман-Стальского района Асланов. Так. За отличные успехи в учении похвальной грамотой награждается Рахмалиева Саида. Рахмалиева Саида. Так, похвальной грамотой награждается за отличный успех в учении Рамазанова Аминат. Поздравляю. Так. Грамотой награждается Рамазанов Мурат, ученик седьмого класса. О, Мурат, успехар хьурай, Мурат, ва. Агалкьунар хьуй. Так, грамотой награждается ученик седьмого класса Гамидов Гамид. Тимин гьерекатни къвезвачни гьа? Так, похвальной грамотой награждается ученица шестого класса Мирзабекова Диана. Так, похвальной грамотой награждается Рамазанов Аслан, ученик шестого класса. Так, похвальной грамотой награждается Сейфуллаева Амина, ученица, Алина, шестого класса, ученица шестого класса. Так, Алина. Так, также награждается грамотой Самедов Ахмед, ученик четвёртого класса. Так, награждается Алахкулиев Марат, ученик четвёртого класса. Так, грамотой награждается Муслимов Девлетхан, ученик четвёртого класса. Ибур вири четвёртый хьи. Так, награждается Ишрефов Артём. Четвёртый класс вири ибур. Так, Рамазанов Шахвелет, ученик четвёртого класса. Так, брат, ой. Награждается ученица третьего класса Насруллаева Сабина. О, Сабина, молодец. КӀевиз къвезва. Так, награждается Гасанова Зухра, ученица третьего класса. Сегодня особенный день у первоклашек. С сегодняшнего дня они стали членами нашей большой школьной семьи. Перед вами открыты все двери в мир знаний. Первоклашка, первоклассник, у тебя сегодня праздник. Он серьёзный и весёлый. Встреча первая со школой. Давайте послушаем наших первоклассников. Первый раз, первый класс. Мы шагаем дружно. Много нас, много нас, нам учиться нужно. Научиться считать и читать учебник, чтобы смог каждый стать умный, как волшебник. Хороши карандаши, чистые страницы. Мы пришли, малыши, чтобы здесь учиться. Мы идём в первый класс, всей гурьбой весёлой. Принимает школа нас. Здравствуй, здравствуй, школа! Первый раз, первый класс, я сегодня первый раз отправляюсь в первый класс. Постарайся во всем, лучше быть учеником. В этот чудесный день в школу нам идти не лень. Говорим: чудесный класс, принимай радушно нас. Здравствуй, наша школа! Здравствуй, наш светлый класс! Волна весёлая собирает нас. Оставайтесь куклой дома, ухожу учиться в школу. Некогда теперь играть, книжку буду я читать. А теперь я взрослый школьник. Я тетрадь свою открою и наклонно положу. Я, друзья, от вас не скрою, ручку я вот так держу. Парта ждёт меня, во-первых. Тут уроки, тут друзья. Не буду я лениться, всё буду успевать. Хочу я научиться читать, писать, читать. Папа чистит мне ботинки, стирает у меня пылинки. Мама мой большой портфель собрать за день. Мы теперь совсем большие, в школу мы пришли, и теперь никто не скажет, что мы малыши. Книжки нам сегодня снились, строем шли, портфель ложились, карандаши, тетрадки написали, всё в порядке, мы чисты, опрятные, новые, для учёбы мы готовы. Мне дома не сидится, мне хочется играть. Хочу скорее учиться, первоклашкой стать. Бежал и я в припрыжке, боялся опоздать. Едва портфель под мышку успела мама дать. Почему-то мама с папой так разволновались, словно вместо меня в школу первый раз собрали. Сестрёнки, не скучай, сказали, и куклы все ей отдали. Со мной тебе нельзя идти, немножко надо подрасти. Теперь-то совсем другой наступит у меня. Ах, мама дорогая, какой сейчас взрослой стала я. Здравствуй, наша школа! Здравствуй, наш светлый класс! Вот звонок весёлый собирает нас. Здравствуй, год учебный, школьным добрый путь, ученики! Перезвоним колокольным, пусть звенят, звенят звонки. Наш самый-самый-самый, звени, звени, звонок. Домой идите, мамы, пора нам на урок. Шире коридора, здравствуйте, с товарищами идём и весёлые частушки от души мы вам поём. На этаже скамейки первоклассники стоят, вот беда, за пикетом только носики торчат. Девчушки-хохотушки, мы частушки, да по школьные года. Мне подружка любит драться, одна плакать, детский сад, дорогой учитель, видим, видно, очень. Мы частушки петь кончаем, нашим учителям мы обещаем, будем добры расти, хорошо себя вести. Новый школьный год открывая, пусть звенит наш школьный звонок, колокольным звоном встречая всех пришедших на первый урок. Сейчас прозвучит первый звонок, который возвестит о первом занятии. Дорогие первоклассники, первый школьный звонок для вас. Право дать первый звонок получили ученица 11-го класса Даниялова Айша и ученица первого класса Фералиева Камила. А ну давай звени звонок, и громче, а не тише. Да так, чтоб каждый школьник мог тебя, звонок, услышать. Наш праздник подошёл к концу. Дорогие гости, уважаемые учителя, учащиеся и родители, ещё раз поздравляем с праздником Днём знания, особенно тех, кто пришёл сегодня в школу первый раз, первый класс. Пусть ваши робкие, несмелые шаги в мир знаний будут желанными и уверенными. Удачи и успехов всем! На этом торжественная линейка, посвящённая празднованию первого звонка, объявляется закрытой. И приглашаем всех учащихся школы на первый урок, урок мира. Пожалуйста.